kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mariana, right? Siyak nga rod. Mariana tinagan ko. Kinapudno na. Sa anak ko mga agtrabaho dito ikat. Ngam? Ngamjak ngamin kayat ti agtrabaho iti ibagbaga ni mama apag-aplayak. Anya tinalpas mo ha? May saak nga engineer. Wow! Agpaiso ka di! Shhh! Tangiwat mo. Ay na! Ngam, agpaiso ka di! Diyak amo amay sa kagaya nga engineer. Awan mo't ngamin makita nga ipupos mo. Wan, engineer mat tinalpas ko. Ngam di mo dakdakamatan iti ure asino man Low-key akla ngamin a tao. Uray ni boss, saan na nga amuti maipapan iti day tabanag? Ta saan ko nga inayon iti resume? Nagtrabaho ka kasmay sa nga engineer. Dakdakkel to ti masweldom no kwa. Okay lang ang kanyak ti agtrabaho ditoy. At least, sa anak amarigatan. Narigat mutla ang ti trabaho iti office anya. Anya ti Facebook mo, ta i-add friend ka iti personal account ko. Kumusta ti trabaho, friend? Nasaya at mat, nasingpat ti boss ko. Di adamot ang gayem mo ijay. Ay nawaw, syempre awan pa'y makalawas ko iti trabaho, ngam adati na amok. Anya a coffee shop nga minan day ta, friend? Di mo matla ang amon sa dino, basta ijay. Tamapan kami man agkapi kadagiti katrabaho wak no day off me. No syakti da kayo, agkita kay laangan iti sabali a coffee shop, friend. Naipatmatlaang ngamin ijay. Sigurado adiyo ma-enjoy. Ay, kastaya, friend. One friend, agkita kay latan iti sabali. Nagadumat kit diti coffee shop dito syudad, adu ti pagpilyan nyo. Nakita tiin may di iti Facebook mo, friend. Dayjay ka di? Throwback picture lang dayjay. Iti sikat nga universidad pa'y gayam tinag-eskwelaan. Katuan mat ngamin, italaan na amuam aya. Nakapimpintas kayo ti daydi aladawan. Sana olatan at da tinalpas na. Apay si ka? No siya, high school lang tinalpas ko. Awan ngaming kwartami. Uray at dadagiti pampublikong nga universidad. Awan pagbayad mi ti abang. Kanda dumapay masapsapul no agadalak. Ay, kaasi ka mat ano kasta? Naimbagyan ka Tagpada professional dagiti dadakkel mo. Kanadapay adal mo. Panagkunak kat adu tinapimpintas ng oportunidad para ken ka. Adung agpayso, ngam dito iti kayat ko apagtrabahuan. Agtrabaho takit din. Saan tan apagsaritaan ti maipapan iti day taabanag, friend. Ang mga no adama kangag. Kumusta ti kasasahad ni Mariana ija syudad Kabagis? Naka-apply ka din? Wan, kabagis. Anya trabaho ti inaplayan na. Amangan mo't no inuman ti pagtrabahuan ti kanaka. Ne, saan kabagis? Jak mo't laang ipalubos nga agtrabaho iti inuman jay kaanakam. No saan nga inuman ti ayan na? Anya nga ron ti trabaho na ijay. Kasi naawat ka no iti may sa a coffee shop, kabagis. Ay kat nasaya at ano kasta. May mayatan tagtrabaho iti coffee shop ngam iti inuman. Delikado. Office work kumaa, ngam high standard da mo ngamin. Saan a qualified di ka anakam? Kasta talaga. Tinapateg kat legal ti trabaho na kan umno ti sweldo na. Ibagam tagurnong mat ngamin. Wan, kabagis. Kastamot ti kanayon nga ibilin ko iti ka anakam. Hello, Nanang. Kumusta ka matan dita syudad, anak ko? Okay aklang dito'y Nanang.
Ni Anjing ay, adda ka di dita. Awan, adda trabaho na ita, kat saan pa'y anagawid? Kunak numay-may sala ang tipagtrab-trabahwan niyo. Saan, nanang? Restaurant mo't tinagaplayan na. No siya, Jack mo't kayat. Nga, may sa kwarto lang tababangan niyo. 2 rooms apartment, nanang. Sagay sa kami. Nanginan samot ti abang yu tita. Nangina talaga, nanang. Magatang pa'y amin ditoy. Ay na, amangan mo't no agderderetso ti sweldom dita anak ko. Saan mo't, nanang? Adamot basit amabatbati, ngam basit laang. Nukas damot laeng nga awan maurnong mau. Agawid ka laengen ditoy, tagar din tayo kit day. Ay nawaw, Jack kayat ti agar din, nanang. Jack kabailan, ano saklatan ti trabahok ditoy. Adda ka maangay ating building tayo. Sumurot ka? Aywan apay kit din asaan. Libre ni boss ko naman. Oray siyak, sumurot akmat. Bits ko naman. Dagiti katrabahwan tangay, sumurot damat nga ta. Ni Elaine lang talanganan. Ay nawaw, apay kanungay. Naira na nga da na patiga pagnana. Aywan gayam, kompleto ti pang bits mo no kwa? Ah, uwan, kompleto ti gamit ko Adda lotion mo. Adda. Mangitugot kan tuman nga rod. Tapno adda pa ki usarak. Narigap ting umisit. Awan sunblock mo aya. Adda, ngam nakababay na may tugot ijay. Ta naglalakalaing ti sunblock aginatang ko. Sige, mangitugot aklatan tapno adda usaran ta. Sa dino nga minan ti pagnanang idam? Apay ka de. Wen ata dagasen kalaing ni Jabalayo. Ay nawaw, saanan friend? Agkikita tayo kanumat laang dito'y coffee shop. Agdiritso kalatan dito'y Buludak pa'y man dagito'y agamit mo, friend. Anya agamit? Dagito'y inaramat mo idinag-beach kayo Apay, adamot team building yo? Adda nga rod, sakat rush day jay. Awan oras ko agumatang iti aramato. O sige, buludom latan dagit agamit ko, friend. Dayto'y sunblock lotion mo nga'y, mabalin nga itugot ko. Ha? Dayto'y lotion mo kunak, mabalin nga itugot ko pa'y laang. Italaang matkit di, bitch nga minday jay kat. Ay nawaw, adamot lotion mo. Adda ngam ginatang ko ngamin iti online. Saglalakalaang day ta lotion. May mayat dayto'y lotion mo ta branded. O sige, ngam di mo ibusan ata regalo lang ti boyfriend ko da ita kanya. Wen, di ka madanagan, ta saan kumat nga idigos ti lotion mo? Okay kalaing ka di? Itay pa adi ka matagtagari. Adda parikot ko, friend. Ay nawaw, anya ti parikot mo? Kwarta, friend. Anya, parikot mo ti kwarta. Kasano ang pasamak day takit? Ay na, adda kwarta mi. Adda kwarta dagiti dadakkel ko. Ngam inhold da ti para kanyak. Jakman amo kadagi jay. Kasta ka di? Sakat ka sa pulak mat ti kwarta. Adala ko mabayadak a parcel. Ti sweldom nga eh. Adda amin iti ATM ko nga inhold ni nanang. Ay mama ko nakuma. Mabalinggayan ti asjay? Urada kan iti gusto nga edad? Wen iso apa utangan nakman pay. Di bali akat nabayag nga agam amuta kan adda kwartami. Makabayad akto kang ka. Anya anateng mo ti mabalin a maapit kabagis. Apay tinateng kabagis. An-anuam. Ikanak man ta itugot ko amapan iti ayan ti kaanakam. Agpasyutat ka? Wen kabagis, bisita man mo ti anak ko. Makatawanan asaan anagaw awid dito'y lugar tayo. Ay wala. Mapangalat tayo di garden. Sigati makaam mo ang mga alay ti kayat mo. Uray anya. Wen, naglalaok ti mula ka nateng. Pilyem lat ta di kayat ni kaanakan Mariana. Iti kasta, sana masayang. Ay na, agyaman aklaunay kabagis. Friend, amangan no hiring pa ilang ti coffee shop a pagtrab-trabahwam. Ay nawaw, apay ko ma friend. Agikatak nga minin iti trabaho. Agaplayak iti sabali. Iti anya aga pumat. Nagadumo nga min nga issue da ijay. Sapay awan ti hiring iti pagtrab-trabahwak ita.
Uray anya a position ko ma. Awanan kompleto kamin, friend. Ay, sayang mat nga rod ano kasta. Ipadas mula ang ti agaplay iti sa bali. Adumat ti mabalin a pag-applyam dito'y syudad. Wanan a friend, mangsapulak to iti pagtrabahwak inton bigat. Aginanaak pa'y. Okay, good luck. Mariana, Angie? Ay nawaw, anya ti aramidam dito'y. jak laim pagarup adito'y gayam ti pagtrabahwam. Katsi ka, anya ti gagaram. Kasaritak ti busyo. Anya? Adda ka no matahiring dito'y. Nakitak ngamin ti post na iti may sa Facebook group. Ay kwa, kinapudno na. Kapanpanaw ngamin ti may sa akatrabahuan mi. Kasta gayam. Adda ni busyo, mabalin ang makasarita. Mabit laang, taaya ba? Kaano amang rugi ka nga'y? Inton bigat matlaang friend. Pangaasim no adata ijay, di nakawawagan iti friend. Ni, apay ngay. Kandi mo as-asit gan ni bakla, tagayam ko dayjay. Ay nawaw, apay ka di. Basta aramidem latan ti kayat ko. Di mo ipadlaw ng agam amuta. Naawatam ka di? Ay, saan ka ang maawatan? Apay nga aramidag ti kastangay. No di mo kayat nga darumso aparikot, agtungpal ka iti kayat ko ang mapasamak. Sige, no kasta ti kayat mo. Iso ti aramidag. Ngam di naktugurguraan Wen ka di. Siyak ti umuna asumrak no bigat Saan ang mabalin nga agkuyog ta? Anya? Si Mang Patmatgaya man ti engineer agayam ko. Shh! Tangiwat mo, kunak. Ha? Di mat imbagak kang kaasikreto tala ang ti maipapan iti dayta abanag. Kat na ipopos mo mat iti Facebook. Makitkita damot laang. Angam saan kumaaday ta ti sang kaibagam no adata ditoy. Apay ka di aya. Saan pa'y nga nga amo ni sir? Kat na mo da Jessie. Wen ta na ibagak kadakwada ti maipapan iti dayta abanag. Mala, nakastati ko na. Iso taramida. Nasaya at mat no kasta. Ayun gayam. Singre kon ti bayad ti utang mo kanya. Anusam kumapay nga orayon. Hani, ita tinagsaritaan ta Judith mo, friend. Wen, amo ko dayta. Awan pagdanagam ta itod kuntumat laang. Makapa-stress mo tanda kita nga utang. Asino? Ne, adda ka matgayam dita, Angie. Apay, asino ti imutang kan kaya? Dayja Mariana, ha? Ni Engineer Mariana. Engineer Mariana? Wen, engineer tinalpas dayja akatrabahuan tayo. Sikon ken kuana, kat agpada ang professional, lagi ti datakal na. Ngamdya ka mo, no apay adi na mabayadan ti utang na kanya. Asino tinangibagakan ka nga engineer dayjay? Isumot lang, At damat ipupos na iti Facebook na. Nakatoga si ka. Idi kita. At damat logo ti may sa sikat ng universidad iti dayja alatawan. Kita man ti bagbagam? Agpaiso ti bagbagak. Mabit lang, ti pakita ken ka. Insip ko dayjay ka. Atay tani, Ni, addamat gayam sa bali nga account na. Ha? Ay naang angawin na kalaang siguro tigayim ko. Anya nga engineer nga ibagbagana kat agpada kami laang nga high school graduate. Anya? Agpaiso ka di? Ay ikwa, lipatan mo ti na isawang ko. Sige, panawan ka pa'y. Nalpasan ti break time ko. Sika, inulbutan na klagayam. Inulbudan. Tinasaom kanya kat may saka nga engineer. Wen mat ngamin. Tinaibaga ni Angie kanya kat agpada kayo kano high school graduate. Anya? Kat saan gayang agpaiso a professional dagiti datakkel mo. Ay, kwa, friend. Apay ang nagulbud ka kanya. Tapno makautang ka. Saan akasta? Apay ang masapol nga ramidam tikas jay. Aguray man ta kasaritak pay dayjeng Angie. Nalpasan ti break time na. Kasaritam tulangan, kalpasan ti trabaho tayo. Unay kamatan, Angie. Apay ka di. Amom no anya ti basol mo. Di ka man agindi di amo dita. Ti may papan ka di iti inuulbod asaom. Di mat imbagak kang Ay ka. na nailaw anak laang asim mong bat idinakuna na nga engineer ka kano.
Ti ko namkit di, ingagaram tapno mapabainanat. Ni, saan apod no dayta? Kagura kalaunay. No api nga min anasken nga agulbod ka kin ni Erwin agayim mo. Awanan bibiyang mo. Sipod nagtrabaho ka ditoy. Awanan ti tal na ti panunot ko. Diyak laing pagarup asika ti mang perdi iti amin. Nag-resign mat gaya man tigayam mo. Wen nga rod, nagawid pa yan iti lugar mi. Pinanawan nak nga agmaymay sa ditoy. Nagawid ko na. Wen, nagbiyahe itay bigat. Kasano yung ti utang na kanya? I-message mo latan ibagam ta i-Gcash na. Anya, matan ni Mariana. Nabainan lakit ni Dayjay iti inaramid ko. No api nga min ibagakan ka ti palimod na. Nawapay mat nga nga inaramid na tikas jay. Nagulbod. Tapno lang agbilib dagiti tattao ken kuana. Iso siguro mo't tinapanunot na awagas. Tapno ma-acceptar ti tattao iti aglawlaw na. Wen, ngam saan mat saya tikas jay. Kasla social climber kid din tilabas na. Anya jay nadamag ko nga agpampamarang kakanumot abak nang. Anya? Inis istoryam kanupay amay saka nga engineer graduate, tapno laeng makautang ka. Saan laeng adayta? Imbagam kanupay a professional kami kinitatang mo. Agpay sumat nanang. Profesional agardinero. Ay di nakman angawon akasta si Kamariana. Seryoso ak amakisarsarita kan ka. Ammo ko, no asino tinangidanon kadagita kada kayo nanang. Saanen anapatag no asino tinangidanon kanya. Dayjay manan nga Angie. Naibaga na laeng kanya tabagbagaan ka kanaw. Ken ipalagip Ammo ko nanang. Saan anas kan nga ipalagip yo? Saan nakpay mat nga agkabaw? Nasaya at nga rotikas jay, amapan mo is istoryaan iti sabali at tao. Ken ipopos mo iti Facebook. Tapno amuyo, inaramid ko lang ti kasday. Tadyak kayat ama idadawnak nanang. Ti kayat ko kat maakseptar nak dagiti tattao iti aglawlaw ko. Day talaang mat. Anya nga iti ibaga dagiti tattao ita. Si kamot laeng tinakababae nanak ko. Saan anas ken nga agulbud ka, tapno laeng nabangluka iti imatang ti sabali at tao. Kat no adu ti agbilib kanyak idi imbagak nga engineerak nanang. Ay di ka agkalinteganon, tadakas ti aramid akas jay. Nag-message ni Erwin kan ka? Wan, nagyaman tabi nayata kung ti utang ko kenkwana. Nasaya at no kasta. Awan mo't laangan pagparikutan na. Awanan parikot yu adwa. Di mon ululitan ti kasding inaramid mo Saan anas ken nga agpamarang ka. Tapno laeng magustuhan da ka ti padam a tao. Kaya't kula ang matimaadaan iti gayong. Tipod no agayam, kat ipatig na ka uray anya pa'y ti kinataom, friend. Kitaam man, uray nagulbod ka kin ni Erwin, kat kanayon na asaludsoden no kumusta ka, tunggal agawidak dito'y lugar tayo. Aya, Wen, itilikodan ti inaramid mo apa nagulbod kan kwa na, kat gayam latta ti pangibilbilangan na kan ka. Sigurado asaludsoden na kamanen no agsubli ak ijay syudad. no kasta, saan nakakagura? Jay ko nakngarod. Tipod no agayam kat maawatan na ka. Uray anya pa'y ti kababalin wenno kasasaad mo. Saan anas ken nga agpamarang ka asabali a tao. Ay, nawaw! Di ka agulbud tapno maawat wenno maakseptar da kalaang ti sabali a tao. Nasaysaya at matlaang nga ibagam ti pudno. Taditam amakita ken maamuan ti pudpudno agalad wenno ugali dagiti tao iti aglawlaw mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.